Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z pack openingu FIFA 16. Na początek, tak na każdy odcinek, będę wam pokazywał, jakich trafiłem tych zawodników. Trafiłem naprawdę mnóstwo. O nie skasuję Suareza, co wy sobie myślicie? Griezmann, Alessandro Nesta, Patrick Vieira, Aguero, Bierchów, czy jakoś tam się czyta, nieważne. Sergio Ramos, Inzaghi, Ibrahimovic, Effenberg, Petr Cech, Modric, Van Basten, Zanetti, Godin, Pogba, Marcelo, Carvajal, Hulk, Di Maria, Suarez, Cristiano Ronaldo, Lewandowski, Aubameyang, Neymar, Messi, De Gea, Gullit i dzisiaj chcę to powtórzyć i trafić kolejne legendy, żeby mieć dużo legend. Takie moje małe marzenie. Ale muszę kogoś niestety skasować, bo niektórzy są tutaj niepotrzebni. Na przykład jeden, co nie wiem. Nie no, tak z Marcel. No nie wiem, czy Marcela skasować i Carvajala. No skasuję, po co mi oni. Może i ponownie trafię, to napiszecie w komentarzach, dobrze, że skasowałem ich, czy że źle zrobiłem. Na początek jest Golin. Następnie D'Alessandro, nie wiem jak się czyta. O, Vidal. On jest warty gdzieś, nie wiem, 50 000. Nie, 20 000. Nie mam pojęcia. Kurde, Zuma. Nie ma to, co szkoda. Nie będzie miał pewnie, bo on jest słaby zawodnik. Znaczy, na nieważne. Jest Matuidi, pierwszy to w tym pack openingu Blaze Matuidi. Do widzenia, nie przyjmujcie, bo po prostu ja bieram na to warte dużo. Na przykład, nie wiem, jakieś tocy takie, które są dobrzy, albo jakieś legendy. Na razie nic nie trafiam, to jest minus. Pack openingu. Thiago. Kurde, dawać coś dobrego. Boni. Nie. No dajcie jakiegoś rodca. Ja zaraz pójdę na Alabę, no i tam będą legendy. Gaitan. Idę tutaj i proszę jakieś legendy, proszę jakieś dobrzy piłkarzy. Jakieś tocy, może jakieś toty. A nie, o takie, kurde. Roberto Carlos jakby był, no to by było fajnie. Inform Eto. Samuel Eto, Inform. Warty gdzieś jest 15 000. Mało, ale zawsze warto zbierać się na coś innego, mieć miejsce, więc go nie przyjąłem. Jest kolejny Inform. Immobile, Hero, Immobile, DH mam, Immobile nie. Ja będę wam mówił, których ja dodam, bo pewnie nie wiecie jak. Jest Modric! Jest! To ty trafiony! Modric! O Boże, co ja klikam. Luka Modric jest!
przyjąłem. A w ogóle chciałam wam powiedzieć, że jak o tak klikam, no to ja niektórych nie przyjmuję i wam będę mówił, czy ja, czy nie. Ale jest Luka Modric. To ty kolejny trafiony, już trzeci. A wiecie, jak ja mam mało, to ty. 3. A to co już nie mówię ile. 15? Nie no. 10 to, nie no, 15 to odsłów jakieś tam. Jest Luka Modric. Znacie to pochodzenie z Syria? Bo ja nie. Jest to z ich, nie przyjmę go. Bo widzę, czego nie, bo on jest warty 20 000. Jest kolejny toc! I jest jeszcze zielony. Chwilę sobie nie przyjmę, tego też nie przyjmę. Ale wow, i to już byśmy mieli, jakbym przyjął tych wszystkich do 50, bo ja trafiam mnóstwo doców. Jest Di Maria. To jest akurat dobry traf. Angel Di Maria. Nie przyjmę go. Mam jego lepszą wersję. W ogóle jak ja klikam takich słabych, no to oczywiście, że ich nie przyjmę. Bo są słabi w ogóle. No są słabi, no i zajmują dużo miejsca. Thomas Miller. Mało pace'a ma, ale okej. Fajne statystyki nawet. Ma Thomas Miller. Lukas Podolski. Jak trafiam? Jest! Trafiamy imot na Luisao. Jest pierwszy mój imot Luisao, ale go nie przyjmę, bo on jest słaby. Okej, jeszcze tak z 8 paczek otworzę. Inform tam był, Boże, czego ja nie... Dobra, nieważne. Pogba! To jest dobre trafienie, ale go nie przyjmę. Julius Cezar Gundogan. Luis Gustavo to jest Buffal ma nawet spoko statystyki. Dobra. Ma dużo tempa nawet. O. Carrasco też. Ale teraz ostatnia paczka, a w niej jest Dzidziusiak. Lampard. I Turbe ma nawet fajne statystyki. Nawet fajne, ale to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, bo to mnie motywuje bardzo do dalszych prac w pack openingu. Napiszcie, co mogę nagrywać za jutro jest, Boże, nie wiem powiedzieć za parę minut. Jutro jest kolejny odcinek na moim kanale z FIFA 16 z draftu. Zobaczycie co. No i tak zostawcie suba, jak jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. No i na razie, do jutra.